Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Kita kembali dengan kursus yang sama, MEC 332 Mechanical Engineering Design. Right, so hari tu kita dah tengok sedikit pasal technical report. So hari ni kita nak sambung lagi dengan topik yang baru sedikit yang kita panggil sebagai technical presentation. Usually bila dah buat report, usually kita kena present lah kita punya report. Itu selalunya jadi macam tu lah Dan of course technical presentation ni memang penting. Okay, bila kita kerja pun, even kita kerja pun, kita akan buat some presentation. Usually presentation yang kita akan buat selalunya kita akan bentang, let's say kalau kita diberi projek dan kita nak update kita punya projek, jadi kita kena bentangkan ataupun kita kena present kita punya projek tu dengan kita punya, mungkin kita punya supervisor, mungkin kita punya boss, ataupun mungkin kita punya klien sendiri. So kadang-kadang ada juga yang kita bagi sebagai end project punya presentation. So kita kena present dekat semua department mungkin. Saya ingat dulu masa saya kerja dulu, kerja sebagai engineer dulu, saya mesti kena apalah. So bila saya nak tutup ada certain project tu, saya mesti present saya punya kerja lah. Saya perlu defend saya punya project tu lah. So memang sangat menarik masa tu. Okay. Kadang-kadang kena tembak lah. Okay. Tapi itu untuk kebaikan untuk kebaikan project tu, kenapa kita buat this presentation. Dan of course the main purpose of presentation ni adalah untuk kita share kita punya knowledge, kita nak beritahu kita punya update, kita punya progress, ataupun mungkin kita nak beritahu ada proses-proses yang perlu kita clarify. Sebab tu kita kadang-kadang kena buat presentation. So engineer presentation ni memang semua bidang akan buat. Cuma untuk case di dalam kelas kita MEC 332 Mechanical Engineering Design, usually kita akan buat, kita namakan sebagai technical presentation. Sebab technical presentation ni lebih kepada technical lah. Sebab ada presentation tu disebabkan yang tak begitu technical, very general. Dia sebenarnya pun sama macam sebelum ni dalam technical report. Sebab technical report pun masih kena tengok klien kan, ataupun kena tengok siapa yang nak tengok kita punya reader yang nak baca kita punya report. So sama macam case technical presentation, usually kita kena tengok kita punya audience jugalah. So usually untuk technical presentation, audience dia adalah orang yang sedikit technical lah. Kita tak boleh present dekat orang awam. So bila orang awam, kita tak boleh begitu technical sangat lah. Sebab kalau begitu technical, kita punya audience tak tahu Lepas tu untuk case presentation, kita kena tahu juga kita punya audience, siapa yang nak tengok Tapi untuk case project kamu, untuk you punya mini project nanti, untuk presentation nanti, usually you boleh gunakan technical term. Disebabkan oleh yang nak evaluate kamu adalah saya sendiri lah. So saya sendiri adalah orang yang technical. So you can use all those technical word ataupun term ataupun all jargon word yang dalam engineering punya term ataupun benda-benda tu semua boleh digunakan lah untuk case technical presentation. Okay. So sebelum kita pergi dia punya niche ataupun benda-benda yang perlu kita buat di dalam technical presentation, so better kita terangkan sedikit apa importantnya this technical presentation. Okay. Jadi bila kita buat presentation ni, of course kita nak inform kita punya findings, apa yang kita dapat daripada projek kita, apa yang kita buat, apakah proses-proses yang kita undergo dengan semua yang kita dah buat. So sebab tu findings ni penting. Okay. Especially bila kita ada buat projek dengan kita punya clients. Usually klien dia nak tahu apa dia punya updates lah ataupun finding yang kita dah jumpa lah. Sebab tu bila nak buat benda-benda macam ni, of course kita akan buat a proper presentation. Mungkin kita perlukan tools yang kita sebagai presentation slides. Kita akan utilize benda-benda tu untuk kita mudahkan kita untuk inform kita punya findings ataupun result. Lepas tu usually bila kita buat presentation, kita akan banyak gambar ataupun result dalam bentuk yang proper, yang memudahkan audience kita untuk tengok lah. Alright. Sebab tu bila kita cerita pasal technical presentation ni, adalah dia salah satu jenis komunikasi lah. Dan benda ni adalah sangat penting di dalam dunia pekerjaan. Soalnya di dunia pekerjaan kita sentiasa perlu
present kerja-kerja kita lah. Sebab tu kalau boleh please improve your presentation skills, okay, technical skills untuk macam mana you nak deliver dengan baik you punya presentation lah. Of course, okay, sebab kita nak share benda ni, sebab kita nak beritahu orang apa yang kita dah buat, kerja-kerja yang kita buat sebelum ni, kita nak share kepada semua orang lah. Alright, so itu kepentingannya kenapa kita buat this technical presentation lah. Alright, so bila kita nak buat presentation ni, macam yang saya cakap tadi, kita kena buat ada satu yang kita panggil sebagai satu tool yang kita panggil sebagai presentation slide lah. So dalam presentation slide ni dia ada bukan rule lah kan. Basically presentation slide ni dia punya function dia tadi adalah untuk kita share. So kalau kita tak buat maksud saya kalau kita buat tapi dia buat tu macam seolah-olah macam tak nak share, okay, macam mana? Kita nak share knowledge tapi kita buat satu slide tu macam seolah-olah macam tak nak share ke orang, okay. Macam tu lah sebab tu kita ada sedikit general rule lah bila kita nak buat slide. So pastikan bila kita nak buat slide tu kita buat dia simple as you can lah. Sebab kita bukan buat report. Report tu tak apa, report tu kita boleh detailkan, kita boleh beritahu apa yang kita discuss, apa yang kita finding yang kita dapat dalam bentuk proper paragraph, ayat yang proper. Tapi untuk presentation kita jangan tulislah lamsam letak semua yang benda yang ada dalam report tadi semua letak di dalam slide. So dia tak proper sebab slide ni dia tak sesuai sebab slide tu dia ada besar dia. Besar tu je. Okay, so bila dia besar tu kita tak boleh dump semua yang kita nak report tu dalam satu ayat paragraph lah. So dia nampak macam messy. So bila dia letak dump situ, so akan menjadikan font tu akan jadi kecil. So bila font tu kecil, dia seolah-olah orang tak nampak. So dia seolah-olah presentation slide tu tak ada function dah bila kamu dumpkan macam tu. Okay, so kalau boleh kita nak ayat dia simple, ayat tu adalah dalam bentuk keywords lah. Okay, ayat dia bentuk dalam keywords yang bila kamu nampak je keywords tu kamu present. Okay, sebab apa? Kita bukan nak tengok sangat pun slide tu, sebenarnya kita nak tengok the ability orang yang present tu. Sebab nama dia adalah technical presentation. So presentation tu maksudnya kita nak tengok the ability somebody untuk explain ataupun kalau ada projek yang diberikan kepada seorang pekerja tu ataupun pelajar ke dan sebagainya. So pekerja ataupun pelajar tu dia being able untuk present lah, okay? Sebab kita nak tengok you punya soft skill untuk deliver ataupun deliver information yang telah kamu dapat ataupun finding yang kamu dah dapat sebelum ni, kamu deliver dalam bentuk oral presentation lah, okay? So kita lebih nak tengok you lagi compare dengan slide. Tapi slide ni sebenarnya dia menolong lah, sebab slide tu adalah salah satu teknik yang kita boleh gunakan di dalam technical presentation, okay? So bila kita nak gunakan that teknik tu ataupun untuk kes ni adalah slide, so kita kena pastikan slide tu mudah untuk orang tengok. Kalau banyak sangat word dia akan menjadikan boring dan orang cepat nak rasa ngantuk lah. So kita tak nak, bila kita nak present tu kita tak boleh buat macam tu. Kita kena pastikan kita attract audience lah, okay? Sebab tu kita panggil dia kena keep it simple lah. Alright, so dan usually dalam presentation dia paling bagus kalau kita gunakan picture ataupun diagram instead of words. So lagi better kalau kita boleh transformkan dalam bentuk ayat tu dalam bentuk gambar aja. Sebab gambar ni dia akan lebih attract orang. Sebab macam yang kita dah belajar atau satu istilah ni, okey, satu gambar 1000 bahasa, satu model 1000 gambar. So lagi kalau ada model pun lebih better untuk kita present kita punya kerja, okey. So tapi most of the time kalau kita gunakan presentation slide usually dia adalah dalam bentuk gambar ataupun diagram, okey. So kalau boleh transformkan dalam bentuk gambar pun itu adalah lebih baik lah, okey. Dan ada lagi satu point di sini adalah, so tulis dalam bentuk point, okey. Memang point, point tu adalah kita nak beritahu, Kalau kamu tengok dalam saya punya, even kamu tengok saya punya slide ni pun, kamu tengok saya punya slide ni pun, saya punya font, saya wrap pun dalam bentuk point form saja, dan lepas tu saya akan explain lama, okey. So itu sebenarnya cara buat slide yang bagus, So kalau kita buat slide, sepatutnya slide kita tak banyak sebenarnya, dan kita akan menggunakan very simple
keyword untuk kita explainkan. Dan selalunya bila satu slide tu kita akan explain lama lah contohnya macam saya explain ni technical presentation ataupun untuk case good presentation slide ni, saya akan explain lama gila kat situ so itu adalah good presenter lah so kita nak biar satu slide tu kita explain lama benda tu di situ dan kita menggunakan sedikit keyword ataupun point untuk explain benda tu. Alright. Kalau kita tengok kat sini lagi, kita ada point yang seterusnya adalah kita kena avoid wordiness macam yang saya explain tadi. So jangan ada kamu lamsam semua report punya word dalam tu, paragraph tu semua duduk dalam satu slide so kita bukan nak tengok tu, kita nak tengok you explain apa yang kamu dah finding yang kamu dah jumpa lah Dan bila kita buat untuk presentation juga, kita kena pastikan kita punya font pun sesuai lah font macam Times New Roman dan juga Calibri, itu adalah fonts untuk report So bila kita guna font tu tak berapa nampak bila kita letak di dalam contohnya PowerPoint slide lah. Okay, so let's say kalau PowerPoint slide tu kamu gunakan font Times New Roman ataupun Calibri sebenarnya dia menyebabkan kita punya tulisan tu tak nampak sebab tulisan tu bukan tak sesuai digunakan tulisan tu bukan untuk presentation so tulisan yang sesuai untuk presentation contohnya macam Arial, Tahoma itu memang sesuai sebab bila kita contohnya macam kes saya menggunakan Arial so bila Arial ni memang nampak bila kita pasang slide memang akan nampak. Okey, dan juga bila kita menggunakan text size usually minimum adalah 24 points jangan kurang daripada jangan guna 12 tu untuk baca dalam report 12 points so bila kita guna 12 point memang untuk case presentation memang takkan nampak lah benda tu so kita buat slide ni adalah untuk pastikan audience kita nampak apa yang kamu present so kalau kamu guna 12 seolah-olah macam kamu nak bagi supaya audience tak nampak apa yang kamu buat lah so pastikan avoid benda tu so pastikan bila kita buat teks tu at least sebesar-besar alam lah kalau boleh besar dan kalau ada keyword yang penting kamu boleh merahkan contohnya macam saya ni saya tulis kalau kamu perasan saya punya slide saya ni kalau saya nak tulis point tu keyword tu saya akan tulis dia adalah huruf besar dan juga kali merah saya akan nampak bagi dia kontra sikit dan slide saya kena pastikan background tu mesti kontra dengan tulisan saya contohnya kalau background saya hitam tulisan saya mesti kali putih so mesti ada that kind of kontra so bila ada nampak kontra tu baru senang nampak kita kena fikir juga satu benda juga bila buat slide ni kita kena fikir worst case condition. Contoh worst case condition adalah kalau lightning ni tak berapa kuat ataupun contohnya kalau that projector tu dia punya lumen dia tak kuat so tak berapa nampak so lepas tu kita kena ada that contra of background supaya tulisan dan juga background tu akan nak membuatkan tulisan tu nampak lah okay. So dia punya purpose dia adalah kita nak pastikan kita punya tulisan nampak kalau kita nak buat presentation slide lah okay. So itu in term of so ada lagi tak ingat, saya ingatkan dah habis tadi. So usually kita akan gunakan rule satu slide 1 minit so maksudnya bila ada satu slide ni saya akan terang 1 minit. Tapi kalau saya belajar dulu kalau untuk final year project selalunya satu slide tu kita akan explain 2 minit lah so kalau for 20 minutes punya presentation selalunya saya ada 10 slide saja. Okay, 10 slide dan satu slide tu saya akan explain selama 2 minit itu selalunya typical FYP macam tu tapi untuk kes kamu sebab kerja tu banyak okay, so saya bagi rule dia macam ni lah so kita akan gunakan satu slide tu equivalent of 1 minute so satu slide tu kamu explain lama lah 1 minit macam tu lah cara kita dia. Dan jangan juga ini yang selalu kadang-kadang student buat ni, kadang-kadang ada topik yang berbeza dia letak dalam satu slide yang sama so benda tu itu tak boleh, it's a taboo. Let's say saya bagi contoh lah kat sini contohnya kamu ada needs identifications dan juga concept generation so kamu tak boleh gabungkan dalam satu slide yang sama sebab benda tu adalah 2 topik yang berbeza so kita kena asingkan lah satu topik 1 slide. Let's say needs identification adalah 1 slide dan another slide it can be kita punya concept generation lah okay. So pastikan asing-asing okay. Dan yang ni pun sama juga yang point nombor 3 ni pun adalah satu important juga kita kena ada a lot of backup slide apa maksud saya backup slide ni adalah
Sebab kita nak, kadang-kadang dalam presentation kita ada Q&A, question and answer punya session. So bila ada question and answer punya session, kita kena ada backup slide. So usually dia punya general rule dia, selalunya general rule dia adalah kita punya backup slide selalunya adalah 5 kali ganda lah 5 ke 10 kali ganda banyaknya daripada slide yang biasa. Contohnya kalau saya ada 20 minit punya presentation, saya ada 20 slide, so sepatutnya saya ada saya punya backup slide adalah lebih kurang 5 kali ganda daripada tu. Saya ada lebih kurang 100 slide lah 100 slide backup slide so 100 campur 20, so saya ada 120 slide lah So backup slide ni adalah untuk backup kita lah Contohnya ada soalan-soalan yang ditanya oleh examiner ataupun kalau kamu kerja selepas ini akan ditanya oleh klien, kamu ada backup slide. Backup slide ni boleh ditunjukkan lah semasa question and answer. So dia akan memudahkan kamu untuk jawab sebab ini sebab presentation ataupun slide adalah benda yang boleh tolong kita untuk menjawab apa-apa perkara yang ada orang queries lah So dia nak dapat double check ataupun apa-apa benda lah So dia nak tahu benda tu, berarti kita boleh buat backup slide So masa saya master dulu, mungkin saya ada a lot of backup slide Saya punya backup slide semua 100 lebih Backup slide tu adalah untuk menjawab question and answer saja Kalau ada rezeki, adalah keluar slide tu. Kalau tak ada rezeki, tak keluarlah slide tu. Tapi diperlukan Itu menunjukkan yang kita berdasarkan itu saja, backup slide tu saja menunjukkan kita prepare bila nak buat presentation lah. Bila kita buat maksudnya kita betul-betul ready dengan projek ataupun update ataupun finding yang kita dah dapat lah daripada kita punya projek ataupun kita punya investigation lah. So pastikan kamu pun perlu ada jugalah backup slide banyak sikit lah backup slide tu backup slide yang menunjukkan bahawa you memang faham dengan topik yang telah kamu discuss lah alright. So tadi adalah rule untuk pasal slide. Of course yang ni memang kita nak tengok jugalah is a presenter tu sendiri orang yang nak memberitahu benda tu So ni adalah keyword-keyword kadang-kadang student sendiri tak perasan apa yang dia buat sebenarnya. Janganlah kamu menggunakan media. Untuk kes ni adalah you punya slide tu untuk hide di belakang slide Maksud saya kat sini adalah kamu bagi slide yang cantik, lepas tu kamu cuma baca je lah Kamu duduk tepi baca saja slide tu So dia seolah-olah macam kamu buat ni adalah kamu menggunakan media tu ataupun that slide that PowerPoint slide tu untuk menyorok lah So kita tak nak kamu jadi macam tu Kami sebenarnya datang that reviewer ataupun saya sendiri as a lecturer ataupun mungkin you punya potential punya apa nanti majikan nanti ataupun you punya boss, basically dia punya idea dia adalah dia nak tengok kamu sebenarnya idea technical presentation ni bukan pasal you punya slide dia adalah lebih kepada nak tengok kamu macam mana you present lebih kepada soft skill you punya communication skill even tak ada presentation slide ni pun you masih being able untuk explain you punya kerja atau findings so sebab tu tolong please janganlah baca direct lah so please tengok you punya audience audience datang adalah untuk tengok kamu dan kamu kena present depan audience lah jangan tengok media saja jangan static tengok je contohnya untuk kes ni, do not use media to hide you. Kamu tengok je slide tu tapi tanpa pada audience. So mesti kena tengok audience lah sebab audience nak datang tengok kamu. Alright, so dan sebab tu ada keyword nombor 3 tu so jangan gunakan media tu untuk apalah untuk hide kamu. So kita guna media tu ataupun kita gunakan di slide ni adalah untuk enhance untuk memudahkan kita explain kita punya findings ataupun apa-apa yang kita dah dapat lah. Alright, dan janganlah tolonglah jangan baca slide kamu kamu kalau tak ingat, let's say kamu tak ingat, kamu letak keyword. So keyword tu adalah you punya key point untuk kamu ingat balik apa yang kamu nak present Sebab tu bila kita tengok tadi dalam good presentation slide tadi, kita avoid letak ayat banyak so kita nak avoid that presenter tu baca slide dia sebab tu kita hanya letak keyword saja. Daripada keyword tu kamu explain lah secara detail apa yang finding yang kamu dah jumpa.
Sebab tu bila kamu ada slide yang baik, slide tu tidak letak semua perkataan-perkataan atau paragraf, usually kamu tak ada tendency untuk tengok slide lah. So kamu tengok slide tu hanya nak tengok dia punya flow dia. Mungkin kamu tak ingat, takut kadang-kadang kita terlepas keyword ataupun point yang kita nak explain kan. So kita gunakan that keyword tu adalah untuk kita ingat balik kita punya flow, supaya kita punya presentation tu berjalan smoothly lah. Okay, alright. So bila nak explain tu, sebagai presenter kita akan gunakan very simple word. Tak apa, tak payah pakai bahasa-bahasa bombastic, tak perlu just guna short, simple and very brief. Tak perlu terlampau detail sangat explain pun tak apa. Just short, simple and brief, tapi jangan terlampau simple sangat lah, sampai orang tak faham lah. Okay, so pastikan dia memadai, memadai untuk orang faham. So kita akan guna simple word, phrases yang biasa kamu boleh, untuk case technical presentation kamu boleh gunakan phrase-phrase yang technical, sebab tak ada isu, sebab saya yang akan evaluate kamu, sebab saya orang technical. Tapi bila audience kita tu adalah orang yang general, so phrase tu kadang-kadang kita kena alter, kena gunakan bahasa-bahasa yang orang mudah untuk faham lah. Okay, sebab tu bila nak present, kena tahu siapa kita punya audience lah. So since you dah tahu siapa audience, untuk case kamu audience dia adalah saya, so basically you can use that technical jargon atau words yang dah biasa kita gunakan lah. Okay, right. So for eye contact, so eye contact pun sama. Pastikan tengok depan, jangan tengok slide je, tengok semua orang. So bagi sedikit masa, kadang pandang depan, pandang kiri, pandang kanan. So dan tengok mata orang lah. So bila tengok mata orang, jatuh hati, baru orang tu audience tu jatuh hati dengan kita lah. Itu satu cara, it's a technique kat sini, untuk present dengan baik. Dan juga of course kita kena ada juga some body language. Body language contohnya macam saya, tangan saya sentiasa gerak kan. So ni orang panggil sebagai teknik capat di dalam saya hari tu, masa saya belajar dulu, saya jadi MPP sebenarnya, Majlis Perwakilan Pelajar. Sebenarnya saya salah seorang Majlis Perwakilan Pelajar. So dalam Majlis Perwakilan Pelajar kami kena pergi several kursus sebenarnya. So kursus yang kami kena pergi adalah cara-cara nak berpidato lah dengan baik. So teknik yang diajar itu adalah teknik inilah capan. Capan tu adalah contohnya tangan saya bergerak kan. Okay, alright. Sebab tu bila buat technical presentation ni, elok ada badan tu gerak. So jangan static sangat. So static tu menjadikan kita tak, orang lain ataupun audience tidak pay attention dengan kamu lah. So bila tangan ni gerak, actually you akan fokus kepada saya. Okay, contohnya sama juga dalam pemakaian juga. Contoh pemakaian, contohnya kalau saya pakai baju kemeja kan, biasalah presentation kita kena pakai baju formal, pakai baju kemeja, pakai tie, pakai apa tu, pinggang, seluar slack, pakai stokin. Okay, orang sekarang tak suka pakai stokin. Okay, pakai stokin, pakai kasut hitam ataupun kasut kulit. Okay, alright. So basically kalau tie tu, kalau untuk teknik capan tadi tu, basically tie tu kita jangan pakai pin tu. Kan tie tu kan ada tie punya pin kan. Okay, so kalau nak bagi orang attract, so pastikan tie tu jangan biar dia pin dengan baju. Okay, pastikan dia pin tu okey, tak ada masalah, sebab kita nak avoid daripada tali belakang tu nampak kan. So pin tu jangan pin ke baju, tapi biar dia release macam tu. Kita nak bagi that tie tu dia bergerak-bergerak lah. So bila dia gerak-gerak tu, nanti apa yang akan jadi, so nanti audience akan pay attention kepada kamu sebab nampak ada pergerakan. Okay, so sama juga dengan perempuan. Okay, so kalau perempuan, pastikan tudung tu jangan okay, tudung tu tak melekat kat muka, pastikan tudung tu dia macam bergerak-gerak sikit lah. So bila dia bergerak-gerak sikit, so basically orang akan pay attention sebenarnya. Okay, itu adalah salah satu teknik masa saya belajar dalam pidato dulu. So macam mana kita nak berpidato dengan baik, kita sebenarnya nak attract orang sebenarnya, attract orang kepada kita. Bila kita cakap tu, orang akan tengok kita. So itu adalah teknik-teknik yang kita boleh gunakan. Okay, so body language, okay, ataupun baju kita sendiri, even baju kita sendiri pun boleh jadikan sebagai satu teknik body language lah. Okay, eye contact tadi, tengok orang, pastikan tengok orang. So kalau tengok orang, tengok mata dia. Bila
bila tengok mata orang, basically orang akan mudah jatuh cinta dengan kita lah. Orang akan mudah untuk mendengar apa yang kita try untuk cakap lah. Tapi kalau nervous sangat, tak payah tengok tak payah tengok lah mata orang sebab takut sangat tengok mata, lagi orang takut, lagi ego kan. Okay, so cara dia mungkin boleh try kaburkan. Kalau mungkin takut orang lah, kaburkan mata sikit. So tetapi tengok je lah jauh so tengok jauh, mungkin kita tak berapa nervous sikit lah. Okay, so let's say kalau nervous pun, even kalau nervous, so pegang benda-benda yang apalah benda-benda yang besar. Bila kita pegang benda-benda besar, basically kita boleh hilangkan kita punya nervous. Of course lah, jadi presenter ni kadang-kadang kalau first time, kalau ataupun tak biasa, usually you akan nervous lah. So bila nervous, selalunya akan nampak sendiri tangan kita akan menggeletar lah. So bila kita nampak benda-benda, basically carilah benda-benda yang besar yang boleh kita hold supaya kita boleh hilangkan ataupun kurangkan sedikit lah kita punya nervous lah. Okay, so itu antara tips-tips yang boleh digunakan lah pelajar lah, sebab kadang kita tak biasa. Okay, so ni benda yang paling penting. Yang terakhir, poin yang terakhir itu adalah practice and practice. Okay, even a good professor, ada satu professor daripada physics, dia nak present dia punya kelas dia tu, dia take 2-3 minggu. Dia memang akan practice dan practice. Dia perfectkan dia punya kelas dia. Sebab tu bila kita tengok ada satu professor tu, dia dah pencet, memang menarik dia punya kelas. Kelas dia memang sangat menarik, sebab dia practice banyak kali. So kita ni orang biasa, yang tak biasa, pelajar lagi, kamu adalah pelajar, tak biasa pula tu present, tapi kamu hanya buat last minute dan tak pernah practice pun untuk presentation. So sebab tu kadang-kadang presentation pelajar selalunya akan jadi mess. Dia akan jadi messy. Kalau kita tengok memang messy, tak teratur, tak ada continuous dan sebagainya. Sebab tu please practice and practice. So saya ulang balik, even a good professor, orang yang ternama di dunia pun, sebelum nak buat apa pun dia mesti practice. Even saya punya professor masa saya belajar dulu pun, sebelum dia nak present dekat student dia ataupun sebelum dia datang kelas pun, dia akan practice banyak kali untuk pastikan yang dia deliver tu betul, ilmu dia betul, dia deliver tu continuous, flow dia cantik dan sebagainya. So memang nak jadi orang yang betul-betul good presenter memang rare, tak banyak. Usually dia adalah macam kita, orang-orang biasa. So macam mana kita nak jadikan presentation tu bagus adalah perlu practice banyak kali. Siap awal you punya slide, lepas tu you akan practice banyak kali, lepas tu buat timing dan sebagainya. Saya cerita dulu masa saya nak buat FYP dulu, FYP dan juga saya punya master dulu, saya nak present tu, saya present banyak kali, saya practice banyak kali. Setiap hari sebelum sebulan sebelum nak apa tu, nak saya punya betul-betul defend saya punya projek ataupun saya punya last project tu, usually apa saya buat seminggu tu, 2 minggu sebelum presentation tu, apa saya buat setiap hari saya present. 3 kali sehari saya present. Satu hari saya akan present 3 kali dan saya akan ambil timing, lepas tu saya pastikan word saya betul, lepas tu saya tulis. So nak explain dengan baik, sebenarnya kita kena tulis apa yang kita nak cakap. Itu adalah orang-orang power yang ajar. Orang-orang power aja sebenarnya basically, ataupun great professor sebenarnya, apa yang dia buat sebelum dia nak present, dia akan tulis dulu apa yang dia nak cakap. Contohnya macam famous Zakir Naik, even Zakir Naik pun, Ustaz Zakir Naik pun, okay, yang famous yang pasal agama tu, basically dia punya talk tu sebenarnya dia tulis. So bila dia tulis, lepas tu dia try untuk memorize benda tu, dan fahamkan apa yang speech yang dia nak cakap. Sebab tu kalau kita tengok Dr. Zakir Naik, dia cakap very smooth, sebab dia dah tahu apa yang dia nak cakap. Okay, sebab tu bila nak present, mesti kena tulis apa yang kamu nak cakap. So you need to practice and practice, untuk pastikan you betul-betul confident apa yang kamu nak cakap ataupun you nak beritahu dekat somebody, okay, ataupun you punya klien. Okay, so saya pun sama basically. Saya pun dulu bukan orang good presentation. So tapi sebabkan slide ni, benda ni pun saya banyak practice lah sebenarnya. Saya bukan natural talent saya datang. Saya bukan orang natural talent untuk present sebenarnya. Okay, saya adalah orang biasa, tapi sebabkan saya always practice. Sebab tu saya boleh bercakap dengan baik untuk explain apa-apa benda lah. Okay, so please practice lah.
Alright, so sebelum saya habiskan saya punya topik ni, technical presentation, so untuk kamu ada juga you punya presentation. Cuma semester ni dia ada sedikit berbeza lah. Yang ni adalah, usually ni adalah kita punya format. So kita ada that oral presentation dalam masa 20 minutes, 20 minit kamu akan present dia punya presentation. Mungkin kamu boleh gunakan macam-macam teknik sekarang. Dulu ada PowerPoint je, sekarang kita boleh guna apa tah nama tu, saya lupa. Okey, dah lupa dah. You boleh buat you punya slide menggunakan PowerPoint, okey, yang paling mudah. Dan kamu juga buat untuk video presentation untuk menunjukkan you punya progress lah, progress kerja-kerja kamu yang telah kamu lakukan lah. Dan juga of course dalam presentation usually kita akan ada juga question and answer punya session. Usually kita akan ambil sedikit masa, sedikit saja masa untuk tu lah. Alright. Dan of course untuk case ni kita ada juga some presentation layout ataupun kita punya checklist lah. So pastikan bila kamu even dia macam report hari tu, report pun kita kena tahu draft apa yang kita nak tulis. Sama macam presentation pun kita kena buat draft dulu sebelum kita buat a proper arrangement lah untuk kita punya presentation slide lah. Okay, so usually you can check this rough tu, saya dah sediakan, saya dah bagi apa yang saya mahu. Usually you can check dekat design presentation checklist lah, apa yang patut ada di dalam you punya presentation slide lah. Okay, dan apa yang kamu perlu explain di dalam you punya presentation session nanti. Okay, alright, so saya rasa itu saja kot untuk case technical presentation. Saya rasa saya habiskan saya punya topik ni takat ni dulu. Kita jumpa lagi dengan kita dah habis lah untuk case project communication. Kita akan tengok lagi satu topik yang kita sebagai prototype. Ini mungkin ni adalah chapter-chapter yang terakhir untuk kelas kita, MEC 332 Mechanical Engineering Design. So selepas ini mungkin habis lakon. So tinggal lagi sedikit adalah pasal kita punya prototype lah. Sebab prototype kita boleh buat dengan pelbagai jenis cara. It can be sebagai virtual saja, ataupun it can be a hardware copy. Betul-betul kamu buat secara hardware, menggunakan you punya kudrat, okay, pergi workshop dan sebagainya untuk menghasilkan you punya prototype lah, berdasarkan design yang telah kamu buat, ataupun undergo daripada awal hari tu sampai sekarang lah. Okay, kamu akan buat prototype lah. Okay, so setakat itu saja untuk kali ini. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.